Croeso chi yma i'r Gell ar fore newydd ar ddechrau wythnos newydd. A dwi'n yn gwybod sut ben wythnos gawsach chi. Ond mae rhaid i mi gyfaddau i mi roi rhyw ochenaid o ryddhad fel sawl un arall pan gyhoeddwyd fod Joe Biden wedi ennill yr etholiad yn yr Unol Daleithiau. Beth bynnag eich barn chi am bolisiau y gwahanol bleidiau yno, mae cymeriad Donald Trump, y modd mae wedi bod yn siarad, y modd mae wedi bod yn rhoi pethau ar Twitter, wedi bod yn peri i bobl begynnu mewn barn ydyn nhw. A mae yna rhyw raniadau chwerw wedi dod i'r amlwg, a llawer ohono ni wedi blino ar glywed y celwyddau yn cael ei rhannu ar bombast, y balchder yma rywsut, oedd yn mynnu fi sydd yn iawn a'n ffordd i ydy'r ffordd sy'n mynd i lwyddo. Ond da ni'n gwybod fod carfan Donald Trump am fynd i'r llysoedd gan honni fod y Democratiaid wedi dwyn yr etholiad. Os na fawr neb yn disgwyl i'r achosion lwyddo, ond mae dwyn yn beth difrifol yn dydy. A rhyw ddwyn gwahanol sydd wedi bod yn fy meddwl i dros penwythnos. Dwi wedi bod yn darllen nofel hanesyddol. Sgithia ydy enw'r nofel gan y diweddar Gwyn ap Gwilym, a mae'n nofel sy'n olrhain hanes John Dafis, Rheithor Mallwyd. Dyma chi rywun na chafodd rhyw lawer iawn o sylw dros y blynyddoedd, ond gyda 400 mlwyddiant diwygio Beibl William Morgan yn cyrraedd, fe welwyd fod na ddwyn wedi bod yn ei hanes o. Nid dwyn safle, na dwyn eiddo, ond dwyn rhywfaint o'r clod oedd yn ddyledus iddo fo. I lawer ohono ni, da ni'n sôn am y Beibl oedd yn sylfaen i fywyd a chrefydd Cymru am gymaint o amser fel Beibl William Morgan. Ond mewn gwirionedd, cystal camp rhyfeddol yr esgob yn rhoi i ni air Duw yn ein hiaith ni, roedd o'n gwybod fod angen mawr i ddiwygio ei gyfieithiad. Mi fi ac eraill wrthi'n ceisio gwneud rhywfaint o waith, ond welwyd ddim ffrwyth i lafur yn ystod ei fywyd, a disgynnodd y gwaith i genhedlaeth oedd yn dilyn, ac yn arbennig i John Dafis, Rheithor Mallwyd. Ac ym 1620 fe gyhoeddwyd y fersiwn diwygiedig, a hwnnw di'r fersiwn da ni wedi bod yn ei alw'n fersiwn yn Beibl William Morgan. Dyna'r fersiwn oedd yn amlwg yn y Beibl yng Nghymru nes gyhoeddi'r Beibl Cymraeg Newydd yn 1988. A mae'n amlwg fod Rheithor Mallwyd wedi gwneud gwaith mawr. Oedd wedi diwygio, ystwytho a safoni llawer o'r iaith ddefnyddiodd William Morgan, yn ogystal â mynd at fersiynau gwreiddiol Groeg a Hebraeg gan gywiro'r cyfieithiad yng ngoleuni'r ysgolheictod gorau ar y pryd. Byddai'n deg deud y dylai enw John Dafis felly fod yn fwy amlwg yn yn hanes. Ond wyddwch chi fe wneud mwy o gam ag o mewn gwirionedd na jyst i anghofio fo. Oherwydd pan gyhoeddwyd y fersiwn diwygiedig yn 1620 a'r llyfr gweddi cyffredin diwygiedig y flwyddyn canlynol, a fo fydd eto yn bennaf gyfrifol am newid hwnnw. Nid i enw fo oedd ei lawr fel yr un fy'n llafurio, ond enw ei frawd yng nghyfraith, esgob Llanelwy, Richard Parry, ac oedd pobl yn sôn am y diwygiad fel diwygiad Richard Parry. Rwan, mae'n wir fod hwnnw fel esgob wedi bod yn gyfrifol am drefnu fod y gwaith yn cael ei gyflawni. Ac o'n i ddim os ydy nofel Gwyn ap Gwilym yn gorliwio'r hanes. Ond mae'n amlwg bod Richard Parry wedi hawlio'r clod i gyd iddo fo ei hun, ac yn y rhagair i'r Beibl gyhoeddwyd. Oedd o'n dweud, mae fo fydd yn edrych ar yr Hebraeg a'r Groeg, fo fydd yn cymharu fersiynau, fo fydd yn diwygio. Mae'n amlwg ei fod o wedi hawlio'r clod i gyd iddo hun gan ddefnyddio i awdurdod fel esgob, tra gafodd yr un nath swmp y gwaith ac adreuliodd fisoedd yn Llundain ar ôl blynyddoedd yn gweithio ar y peth, misoedd yn Llundain yn goruchwylio'r cyhoeddi, a fe gafodd o'i anwybyddu'n llwyr.
Dyna beth oedd dwyn yn de. Dwyn clod oedd yn haeddu cael ei roed iddo fo. Oherwydd mae yna reddf ynddo ni sy'n dweud y dylai rhywun gael ei wobrwyo am ei waith. Mae gweld rhywun yn cael ei anwybyddu neu'n cael cam yn taro yn erbyn yn syniadau ni o gyfiawnder. Dyna efallai pan bod dilynwyr Donald Trump yn amharod i gydnabod iddo golli'r etholiad yr wythnos diwethaf. Ond tybed, nad oes yna enghraifft fwy difrifol o beidio rhoi'r clod dyledus i rywun. Yn ôl yng nghyfnod yr Hen Testament, mi oedd pobl yn gyson yn mynnu troi at wahanol dduwiau gan ddweud mae nhw oedd yn gyfrifol am y tywydd, am y canheuaf, am ffortiwn a hynt a helynt y byd, am lwyddiant gwledydd mewn rhyfel, neu i diwiau nhw oedd yn gyfrifol. A'r pryd hwnnw fe gyhoeddodd Duw yn glir yn llyfr Eseia 42, pennod 42 adnod 8. My fi yw'r arglwydd, dyna fe enw, ni roddaf yng ngogoniant i neb arall, nam clod i ddelwau cerfiedig. Ond dyna di hanes y byd. Meddwl mae ni sydd yn gyfrifol am y daioni dyn ni'n ei brofi. Mae balchder dyn yn hawdd i gael yn cydnabod yn harwain ni i bob math o hunan dwyll, a mae'n hawdd anwybyddu ein crewr a pheidio rhoi'r lle dyledus iddo. Mor wahanol oedd ysbryd rhywun fel Ioan Fydyddiwr. Bu oedd o wedi cael llawer o sylw ar un adeg. Tyrfa oedd yn ei ddilyn o allan i'r anialwch a draw at yr Iorddonen. Ond wedyn fe drodd y dyrfa, fe adawodd llawer o'i ddisgyblion mwyn mynd i wrando ar rywun arall oedd wedi dod, ryw bregethwr o Nazareth, Iesu o Nazareth. A phan gwinodd rai wrth Ioan yli mae pobl yn dadl di, i ymateb syml oedd, mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac i minnau leihau. Dyna chi ysbryd hyfryd. A mae gen i syniad, mae hyn fy'n gymorth i John Dafis beidio chwerwi gormod pan fynnodd Richard Parry ddwyn y gogoniant dylai fod neiddo iddo fo. Wedi'r cyfan, un o egwyddorion mawr y diwygiad Protestanaidd, yr oedd o'i hun yn frwd ei blaid oedd soli Deo Gloria, i Dduw yn unig bo'r gogoniant. Ie, dwi'n mwynhau nofel Gwynab Gwilym, mae rhaid i mi gyfaddau. Ac yn ddiolchgar fod John Dafis yn cael ei gydnabod. Dwi hefyd yn gobeithio ag wnaeth pethau dywelu'r ochr draw i fôr ar Iwerydd yn reit sydyn. Ond dwi hefyd yn gweddio y caenau ras i gadw'r fi fawr o dan reolaeth. Ac y byddai unne, beth bynnag fo ngwaith yn cofio mae soli Deo Gloria, i Dduw yn unig bo'r gogoniant. Ydych chi'n ei weddio? Arglwyddyn Duw, dyn ni'n cydnabod eto heddiw yn bod ni'n llwyr ddibynnol arna ti. Ti sydd wedi'n creu ni, ti sydd yn cynnal ni, a ti sydd wedi trefnu gwaredwr ar ein cyfer ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Fe ddywedodd Iesu wrth i ddisgyblion, heb o fi ni allwch chi wneud dim. A da ni'n cydnabod wrth i ni fyfyrio rwan, yn bod ni'n llwyr ddibynnol arna ti. Helpa ni ysgweli di fod yn dda bob amser i roi'r gogoniant i ti, mwyn i bobl weld yn gweithredoedd ni, ond rhoi'r gogoniant i Dduw, i'n tad o hron sydd yn y nefoedd. Amen. Diolch am wrando heddiw. Gobeithio bydd o'n gymorth i chi brofi bendith yr arglwydd.